Laso apel lake yellow color apel, lapen ke non isi dolang. Labang ke green color apel lo, kevang pensi kevan-ik. Lapen la isi abang ke pink color apel. Lahai non isi dolang, isi abang ke kiwi, kiwi. Lasi neli achar bonai-ikpo de. Kardom, kadokave aphanta. Jo, pini neli puthot angko video kimi kevanthu, Hanjang Family Channel pen. Lasi pini ke neli isi achar bonai a-recipe si nangpaklang-ikpo, a-recipe ke jo. Kiwi athe lo de lake. Laso kiwi neli non achar bonai-ikpo. Laso achar neli kosonsi kebonai ma nanglangdun-iknon. Mane akemen kalidet amei di dok-ik-e de achar bonai-ik ma nanglangnon. Lapen pipisi aseng neli kipi ma, mane nisi ta jo rop tur yan mane non alom singjam ilong ma di. Ne bazar ta dam-ik-e, lasi la non alom hem mane hodai dover ahormu hedi. Labang birik akreng lo, labang mane masala mix lo, anke labang ke kala jeera, labang losun kelok ho. Lasi a-video ke kecheng pen kejut nanglangdun-iknon. Kalite neli kosonsi bonai ma, nanglitum nangthek longledetpo mati di. Lasi to, tangte neli laso achar kosonsi bonai ma, lale nanglangdun-iknon. Birik akreng sitame neli arnu pon-iklo jo. Tok pon nang ho, arnu et pen. Tok-ik-et lo jo. Men prup longlo arnu et pen ama hedi. Bang kiwi cham-ik nang ho, cham-et nang laso hu. An chamlo nang. Mama ke la kiwi ahu bang ti-ik lam nang ho. Ahu tilo nangpo. Ahu kengthak o mati di. Ahu var-et si lep-et nangpo. Nang ko-an ma piece apathe kepabi. Ahu ti-et lo neli. Neli non bang ke jo ahu bang tilaplo, a-video dingre-ik ma ahu kiti bang neli paklangdetlo, non bang ke paste kebonai abang lo. A-paste ko-an ma kethe kebi. Neli a-paste abang pathe o-elo, sap sap. Jo. Kiwi kali ma kelang ma jo. Nanglitum lahai kiwi lo de. Neli a-paste abang pabi roi raipo. Lason pabi so-ik ta ining hanglo, ili a-paste kebonai ling le di. Sitame neli bang lason a-paste pathe roi rilo, a-paste pabi roipo. Langme-o jo. Akiwi ayo. Langme-o di. Ya. Langme-o, bonglong chen ama lason artho dam kikra ma hedi. Am di. Athe birik masala lahai dopo mati di. Lapu chomesen la achar bang ke hedi. Neli achar ason bonai nanglang pulote nanglitum comments along nangpidun-iknon. Neli angko kopi achar si bonai nang ma sitame neli bonai-ikpo. Nanglitum kopi achar si neliphan pabonai nangtoi ma jo. Tang-ik-et lo jo non bang ke. Tanglap lo jo. Kiwi lo de lake. Kiwi a-paste lep-et lo, neli a-paste bang pabi soilo. Athe a-paste pathe thelo pulo. Lasi to. Neli angko kebonai dam le nanglangdun-iknon. Non neli kerahi paso ponlo jo. Rosun kelok lo. Labang rosun kelok lo. Labang ke kiwi neli paste kuri tanglo. Lahai masala neli jokon ponnon. Birik aduk ketok tanglo. Lahai ready et. Non kerahi solo. Lasi neli jangthu sitame chor pon-ikpo. Non bang jangthu solo-ik-et lo, so-ik-et pen neli lasun kelok jok-ikpo. Lasun bang pas, nohuru kelok bang pasek nangpo, alam se. Lasek asap so ke color bang chetlo pulote. La kala jeera bang le 1 chamus. Ko ho. Ko-an ma kedo-an. Dak jok-ik lap nangpo. Lake mix tang mati di, karmi tang mati di. Angni kamen phru thoi kalang lo. Karmi tang diri pinak mati di. Labang ke ili arnu ik-o nangnelo. Non abang ke la kivi jok ik dun nang ho. La kivi jok ik nang ho. Kivi jok ik en pen lapu arnu ik lam lam ko, tangve pame nangpo, mix pame nangpo. Neli bidi abang pado-olo. Athe achar kebonai mati di, achar bonai ke neli bidi abang isi ik chip nangpo jalo. Nanglitum bidi kepi abang pakom ri da chok. Tame neli abang ke achar si bonaipo. Bidi abang, bidi so-o nangpo jalo neli abang ke. Athe neli abang bidi paso ik-o jalo ya. Lapu arnu dun ik lon nang ho. Dit ke nangnelo. Athe lake pamen-o an ke kali. Hala akivi mane la lang kepakreng ason lo jo. Mane la alang kreng nangpo. Jangthu pupu si mix fry nangpo. Anke chok ikpo. 5 minute bak lapu. Arnu ikret nangpo ho. Color abang lang chen di ho. Sono sumi changes sono di ho. Nanglitum hem jongsi kivi achar ya neli ason bonai tha, tasty ko. La non mane kivi bukan itu milo, athe kivi kimen tang lo mati jadi. Pu arnu ikret nangpo ho. Jat kori mane theksedet nangpo. Akivi lake amethang alang do-o mati di. Laso alang pakreng nangpo. Tunggu ikret nangpo ho. Neli chok ikpo lo ho, minute 6 an chok iklo jo, lasi la-an lote pangsam nangpo, la-an si pangsam an si thap nangpo. Neli non abang ke ladak si thong pon-etpo ho. Akivi pamen-et pen ladak si thong ponlo. Alomso pangsam pensi container along abang thap ik nangpo. Jo lang ik tha. Don itum kosonlo. Chome ik changes on dia. Non abang ke jo. Ingsam ik-etlo jo. Tang ik-etlo. Lasi neli non ladak tema along thap ikpo ho. Ladak ho. Achar bonai ke tang ik-etlo. A-recipe ke lapu-an vetlo. Pini a-recipe ke neli ladak thap ik lap ho. Chome vigi jo. Tasty o ason lo. Thap lorpo neli dak. Jo. Lang ik tha. Jo, akivi abang do-edet ma pleng-edetlo. Abojong abang the-ong chetlo jo. Salme tang ik-etlo jo. Arni kave apor bonai rong amat asapso akangting ason do chetlo. Lasi diya ik tha, neli video bini kebonai nonsi kecharli lang amatsi thek-o-e te sitame, lasi Neli video nang share pi ik tha, lapen subscribe ik tha, lapen like isi pi ik tha. Lasi to, tangte pini avideo ke la-an si kangton iklo, achar bonai ta tang-etlo. Lasi mo akaprek akaprek achar bonai nanghelang pulote nanglitum nangthan iknon, comment box along nangpidunnon. Neli un-an ke bor-i ponpo lapen charli ta charli pon ason lo jo, charli pon rom rom. Neli anke video kevanji aphan si bor-ipo. To, tangte next video le chetong nang, kadokave ta kardom.